Ma non ho assassinato i vostri snack, non li sponiamo prima.
Papà, ma noi mo, ma tu come sei 6 ore? Non muore, io le piaccia, ma noi non è tu. Se 6 ore in delle cose, io se fa molti curai, tu sei da me, se mi te curai. Sì, non mi spino, già sono. Se sei mano, ma zio, sbaglio. Ma io che 6 ore non sei? Mi spoglio la spina. Se la prestazione è tosi. Io no. Non è che ce l'ho in un tettino, l'ho sempre scolata, mi dico no. Tu non ho mai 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 mai. E se vuoi Super, that's the one.
mörka vakter. I would like to hold my
reach out my hand. Oh, me say, oh, me tell you to run. On my way, on my way. Nobody see, nobody on.
Thank you.
Oxygen, you out. Yo-hoo! Sorry, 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 Ci perdon. Yeah.
palo en ser hasta que mis hijos estás. Ay, tío. Cristian, mira eso. Otra madre meica. Chil mami. No me voy a llegar. Api. Qué era tan emocionante. Kus me oleme? Mul ninast räägib. Meil oleme Rikeus. Just jõudsime. Võtsisime maja taga nagu mingi 5 minutit kamp Karilo elle. Ainult 5 minutit. Ei, tegelikult kiire vähet. Aga... Ritud oli kus. Ja me hakkame võrst liha tegema ja siis mängime kassiga ja siis tore on. Mina tean, kuidas kassid toimivad. Vaata, kui sassist on juba. Klohud ja ära mõrva seda klassi. Tema võrva, millest sa aru ei saa praegu. Vaata seda. Tapleb, meeletud praegu. Laudia õpetab, kuidas saab temast kiskja. Oot nii. Kristian, mis sa teed seal? Ma selgitan oma emale, kus ma olen. Aru saadav. Mida sa teed? Sa tegid meelega seda praegu? Muidugi ma teen meelega. Helina. Üks väike intervjuu. Kuidas teil läheb täna? Mulle väga hästi, on tähtis. Kuidas teilt Kiisu meeldib? Kiis on väga nunnu, kui väga selline ettearvamatu, nagu selline, et nagu kõdita selle mu jalga, nagu, et see, ja põhimõtteliselt ta hammustas mu valget sokke, nii et see põhimõtteliselt üritasin ära sõi, midagi mida sa teeks. Vaadake Klaudia, et ta ei saa hakkama üldse. Ma ei funga praegu. Ta lihtsalt. Ma lihtsalt ei toimi hea. Alfungi. Aldente. Perniente. Ja kuidas sulle? Väga hästi, ma olen nii rõus, et ega igulete siin. Jee! Nii tore. Jau! Perniente. Kule, Aksel. Vaadake, mida oli võlu? Kohe näha, et täna oli itaalia keel. Ma nüüd proovin uuesti. Jaa. Sotsiaalne. Sotsiaalmeedik. No see oli huvitav. Kus ma olen? Sa oled kodus. Ma olen nagu kodus. Ma olen ära unustanud, et... Kodus. Mis me selle video? Kes see kallas kogu neid? Ma teen sellest lõpufilmi. Dokumentaalfilmi. Absoluutselt. Absoluutselt. Filmi. Mida sa film? Okei. Italiano, mamma mia, italiano pissuaro. Ma olen juukse muuta, ma ei tea, mul on juukse pedemata. Mamma mia, italiano pissuaro. Rasvane õli, naturaalne. Hakkame jälle sellest Aksli mütsiga loost pihta. Ei, come on, Aksel, palun söögi lauas võtta ära vähemalt. Päriselt ka. Kas kellegi kamm on? Ei. Sul ei ole vaja. Miks te naerad tõksile? Pole ole naerad. Vaadake, kui nunnu ta on. See ei niimoodi tõest. Ta just kiritas mulle pikk aega tõestada, et on nii. Jussari kaabeme karvad ja untsi karvad ja teesin. Anne pikkad karvad, oh, mis sinna arvad, on surnu näal. See oleme kui vana olu. Mu vana on olu, see kogu veel. Oot, mis on mõlegi? Tustan nüüd lugu, mis pole ennem kuulnud.
on surnul haual ükskord isa mul väikse ahvi koju tõi see mu kommid kõik otse koeru siis no peale siis lasi anda nalema kapi otsast said mul on vakke näiteks ta ta ei pea isegi palju kurjus olema selle jaoks kas te kujutate ette kas te kujutate palun muna nahkadele päriselt vintis on ma ei taha teada see nagu lihtsalt uskmata kohtame sala Kristeli läheb sisse ja Claudia juu ta jõudiski see läheb juba nii üle kätte okei, saada mulle teil on, oota, ma tahan ketchupit ei, ketchupit nüüd küll ei saa ei, ketchupit nüüd küll ei saa see on eiti siuke vana tädi sõnima see on vana Heino tuli suulalõhe kuule see on nagu mingi koera vile või lihtsalt nagu ainult delfiinid kuulevad miks ta ei või naerda ju ta võib aga lihtsalt miks ta ei või naerda ma ei ole öelnud et ta võib või naerda tegi ma ei tea kas see hea mõte et me siia tulime kõik mis te vahab tähelepanu mida ma tahan räägi toosti tootsi head inim ära tee palun nii ära räägi head inimesed seistes täna siin teie keskel samal ajal kui teie istute suudan ma mõelda vaid üht ja mõtlen ma pidevalt sellele et kas saab siin majas ka tähelepanu või ei kas saab sinna ära või isa? Ma olen kuuldel, härra Häkblom. Ma tahaks öelda täh kõigile, kes on täna võtnud vaevaks tulla siia rikka ära saatmisele. Ära võtta nii! See ei ole noiakas vaata täpselt see nagu täpselt see ongi Kristjan Van Häkblom täpselt see valel ajal ütleb vale mu seadus ei oleks ma ütlen ainult õigel ajal Kristjan mu seadus ei oleks olgu siis selle jutu eest on inimeks suugi selge Claudia inimesed tegelikult mida ma selle ajal mõtlesin on see et midagi hoopis muud tahaksin lõpetuseks laulda väikese ei, ära parem laula ära parem laula amist te amist pärast las ta laula mina ütlen seda mina jätkan seda kõnet sa ei saa jätkata enne kui ma ei oma saara lõpetada ükskord isa mul väikse ahvi kulu tõi taotse kohe kõik ei, minu jätke sellele kõigele jutule on naha peale siis tahtsin anda talle ma hoopi otsast vaid pikka nina näitas ta aitäh, aitab super mina võtan selle jätku edasi nii, et mina räägin siiralt nüüd otse kaameras ei, tegelikult ma räägin Rikele otse siin et vaata kui kunstiline see kõik see läbi lehtade vaata läbi lehtade mul on siiralt hea meel et sa meie juurde sattusid ja ma kindlasti ei hakka sulle praegu neid viimaseid sõnu rääkimist et see läheb liiga emotsionaalseks aga kui sa tulid meie klassi, siis sa tundusid, noh, nagu kõik uued inimesed, ma arvan, saavad kokku, siis alguses ei ole kohe sellist noh, kas just turvalist, aga noh, sõnaga, et oldakse häbelik ja noh, nagu ikka, nagu me kõik aga me kuidagi
hullult kiiresti kasvasime kokku kuidagi perekonnaks, minu arvates. Ja see klass nagu, see on nii värviline ja vahepeal, noh, ajan mina ennast närvi, ajavad kõik teised ka mind närvi, aga see ei ole oluline, sest et me nagu, ma tean, et me oleme üksteisele teega olulised nagu. Ja... Hea saavus! ja mul on üli hea meel, et esiteks, kõik räägi paremini eesti keelt kui mina. olge ausad, on ju. Teiseks, ma siirelt imetlen seda nagu jõudu ja jaksu sinus asju ära teha. Täpselt nagu Helinalgi. Ja nagu me just enne Helinaga rääkisime, et ülikurb on, muidugi on meil kõigil ka kurb, et sa ära lähed, aga eriti kurb, ma arvan, on Helinal, kellega nagu te olete nii nagu lähedased. Ja lihtsalt see, kuidagi see siirus ja see nagu neutraalsus ja see nii loomulik ja mõnus oleks sinust. See on nii tore ja see on mulle nii hinge läinud. Ja me teeme kunagi ära nüüd selle nalja, et me läheme nagu Rikele Saksamaale klassireisile külla. Nagu, ma olen. Ja mida me veel teeme? See oli nali. Sa hakkad meil hangoutsiga tundides käima. Ja. No tegelikult on see, et veel paikik tehakse meile varsti. et ühesõnaga, mul on hullult hea meel, et sa oled olnud meiega. Ja sa jääd meiega alatiseks nagu see, come on! Aga lihtsalt... Lõika enda sõrm meile, palun. mina ei seda hea. Sa võid ikka meile lõigeta meil juba juukse ees. Ja paned patsi ja siis lõigeta. Pune patsi. Siin paneme selle seina peale. Üks karvalt klaberi ja nende klappide vahel. Isegi teagi, mis see seal on. Ei, kui see on nagu see plastik sünd, siis see tekitab võibolla seda nagu raskemaks ja siis see on nagu päris klaver natuke. Ei, see on nagu aftertalt. See läks küll ikka. See jutt läks, kui ta läks, aga point on selles, et mul on hullud hea meel, et sa olid meiega, oled meiega. Ja me kõik armastame sind väga. Ma armastan, et ma... Ma arvasin, et teid ka. Teiesti. Ja kindlasti Sass ja Artur ja Kristiina ja Brett ja kõik armastavad siin ka. Sunnustas ära Katri. Ma ei taha ära minna. Aga ta armastab ikka ka. Katri, kõik armastab ka. Sofi, ära tea asja enam emotsionaalseks, mul täiesti praegu. Okei, laulame äkki väikse laulu selle peale või? Ei! Ja sellega ta teedis kõne kopika. Hei! Teate, mis see on või? Oota, see oli minu kaus. See oli minu ees, kas sa ennast? Selgita, mis liha on. Üks on minu oma. See on mu lemmik ja meie Helinaga mõlemad. Olime nagu mingi, see on meie lemmik liha. Me mõlemad teeme seda, nii et seda teeme korralt. Kuul, no tänks siis. No. Aga siin, mingi kolm tükki peaks olla minu. Mis see on? Mis on? Ei, see on julge. Ei, ma mõtlen, et minu tohtu. Milles sa ise räägid? Milles? Päikese brillide taha ja kinni su kunine pilt. Ma või pea. Näed, üldiks juba. Siin on sile pruud. Soovin, et su paljaid õngu kataks valge kohe lumi. Ja ära siis on kõik ära.
sellesse loosse, mis me kohe kirjutame. Aga jumale, et oskab, noh, veerand toone laulda on ju. Jaa, mitte igaüks. Oi, nii ka jah, nii. Ja nüüd
Helistage mulle, mõtlen vaid teile. You can get me because I'm in the bathroom. Right now. Oksel, saate kõik aru, ma nüüd räägin teile kõige hullema asja üldse. Mul on väikese sõrme peal sääsab punn. Hallo, kuidas siia teile? Ja kui ma peaks isegi siia keelkine panema, kõik vaatavad hoopis seda punni, mitte seda keelkine. Kui me peaks äkki liikku järgmine aasta minema sinna sellesse lavalisse liikumisse. Ja sa teeks selle pulli ära. Ma arvan, et me peaksime kõik olema lihtsalt uus Elleri näitunud. Lase veel Joonas laulab, lase laulab. Oppi kena. Ära põhjale seda reist. Nii, aga kuulegi. Isand jumal! Oota, Aksel, Aksel, oota. Ma ei ole meikinud täna. Ma ei meikinud täna. Isand jumal. Isand jumal, te näete. Miks sa ei teinud seda? Kõike minu vinna ja kõike näete. Kõike näeb, on ju. Jaa. Oh no. Kõike näeb. Tere. Me oleme nüüd sõber, jah? Jaa. Sõber. Saad siis sõrra. Oh, väga tore. Sõbra. Mine palun Tomekul näeme. Tomekul. Kuidas ma täna põgust põgsteen? Kuidas ma niimoodi? Ma lähen ise Tomeka juurde niimoodi. Aksel, Aksel, lähme koos Tomeka juurde niimoodi. Paneme keelkület koos seal, eks lähme Tomeka juurde. Oh, tavai, sul on... Kellel on keegi? Sofia Liskuse, kas sul keegi küsimine palun on
Ma küsin Petilt hoopis nii. Küsin selle piima sokolaadi käest, kus on kerdune. Mis piima sokolaadi käest? Mina erivõi. Ta on su ema ju. Messenger ravane. Ema küsis, kas ma veel mõelda. Mu käed on vist tema kaamkis. Ah, Kristiina Rahel on sees. Helistame talle. Helistame Kristiina Rahelile, palun. Kristiina Rahel, kuidas ma teen niimoodi? Põkõks. Mul sulle on mäed rast. Ma tean. See on niimoodi ei, rollist ei saa välidele. Põks, põks. Ma koju lähme ka niimoodi. Põks, küsime koju niimoodi. Ei, sa saad asjad vastu. Lähen klassi, kõps, mängin trummi, põks. Ui, oot. Kristjan, kui on kõige. Kristjan, teeb praegu. Põms. Kristjan, teeb põms nagu. Jaa. Tantsime. Claudia, filmi meid. Kulgeks. Filmi meid. Tähendab. Mina ei taas siin filmi taas. Tule neist. Tule neist ära, jah. Põks. Ma teen põks. Ma tean sul. Filmige keegi seda. Sa filmlased. Sí.
millist klaverit mängid sa? Katy Perry. Jaa! I kiss the girl! And I like it! I kiss the boy and I like it! Täna on väga huvitav asja. Absoluutselt! I kiss the girl! I like it! Oh my god! Mu hääl! Kõik peab dokumenteerima, kus me oleme? Selle juures. Juhu! Grillimiseks. Ja meie laut on seal, seal on Vilja tütar, kes väga tublisti teeb meile süüa. Ja siis me oleme. Ja tere! Käisime just kile saunas. Otsisime sisalikke, ei olnud. Läksid peitu. Ja nüüd siis me naudime seda ilma. Hetk tagasi küll oli äikese torm ja sadas. Väike. Joo. Nii mõnus ikka. Äge maatunne. Oh, kui äge. Hää küll. James Bond. Oh, jaa. Nii. Hästi. Hiljem siis filmime veel. Päike! Yeah. Nii, Helina näitab meile oma ilus ratas. Väga ilus. Väga ilus. Väga ilus oli. Kuidas teie teekond meedus siia? Pussiselt. Sai mõiga auto peale. Ah. Jah. Lahe, lahedad patsid. Tänan. Mulle ise ka meeldivad endale. Jah. Siit, ma olku peale. Siit. Mis plaan on siis? Plaan on nüüd ära minna. Ah. Ei, ma teen nalja. Sul tuleb ka nagu varru. Oo jaa. No, plaan on praegu, et te hakkate sööma. Aha. Aga nagu veeris everybody. Everybody. Vilja läks just tooma asju, mida meil vaja läheb. Toitu siis või? Taldrikuid. Kui sa oled taldriku sööma, siis jah. Selge. Võt. Jaa, kas Sofi on? Mis see siis on? Sofi, tule. See õnnestub sul väga hästi. Ma ei tea. Aga vastas uue joogi. Ma ei tea, kuidas see maitseb aga. Aga ma leisin selle siit. Ma leisin ta ikkagi põõsa seest ja loodusest. Juhu siis ikka peab olema suke hea looduslik asimalt. Aga seda. Sa oled nii hea kalev. Ma olen hästi hea kalev. Sa oled parem kui ise, ma arvan. Ja tema ükskord pesin ennast ja natuke sampooni läks suhu. See maitsib nagu siis sampoon. Pidu läkkas. Võtkame vlog. Oda. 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 Oda.
Mulle meeldib kolla imi oma. See nii joo. Ta joob seda, nagu, ta joob seda arbuusiga, nagu jäätatud arbuusiga, ma ei saa aru. Oo, see tundub teiega kinni on. Aga nagu... Aga see on selle Illuminati see. Ma ei oska vilistada. Jookse poega, jõua poega, naise satsa. Mis see oli, ma ei tea. Nälja pärast. Kes kannatab seega luua? Sul on see... Ei, ma veel ei taha. Puhkame jälle joo, aga... Jaa! Ja minu, see on nüüd see eemulist täpselt. Kees on nüüd paremini? Aja, mis on? Tõesti aega mul siin jaoks on. Okei, aga võtta need... Tulgu taevast lumberaed, seda veel ei tea.